Montage, Demontage, Schlässeraarbechten. D'Traditiounsfirma Jacques Streff huet sech an der Stolindustrie en Numm gemaach. Preparéiert Metallkonstruktiounen, Trape, Glänneren an d'Locatioun vu mobile Krane mat bis zu 200 Tonnen och fir privat. 80 Joer Entreprise Jacques Streff, Zone Artisanale Gadderscheier zu Déifferdeng. Dëse Mount an Faszinatioun Motorsport gesitt der e bësse méi geschrumpfte Programm. Zwou Epreuve sinn ausgefall wou mir eigentlech wollte filme goen. Dat war den Autocross zu Krombach an och den Autocross zu Bitburg. Um Programm dëse Mount gesitt der d'Wand-Rallye, d'Saar-Ost-Rallye, d'Biergcourse vu Labrocq an och nach e bëssen an d'Vergaangenheet gi mer mat der Biergcourse zu Wolz 1996. Vill Spaass an den nächsten 20 Minutten! Op der Saar-Ost-Rallye zu Wiebelskirchen fanne mir un der Spëtzt dat gewinntent Bild. Éischten Rainer Noller an zweete Jörg Brochard, béid mat hire bekannte Lanceren. Mat engem bësse méi eelere Lancer gëtt den Oliver Bliss den Drëtten. Op déi véierte Plaz kënnt de Patrick Gengler. D'Saar-Ost-Rallye ass och den zweete Laf vun der Lëtzebuerger Coupe Rallye. Dräizéngt ginn den Eric Thill an Georges Lucius mam Subaru. Hannert dem Eric Fanne mir op der véierzéngter Positioun de Patrick Fank an de Kik Foxius mam C2. Ganz zefridde waren och am Zil de Pascal an d'Ivana Becker, 31, mam Subaru Impreza. Hei an Däitschland kënnt op déi 33. Plaz den Equipage Weimerskirch-Söhne mam Citroën Saxo. De Sam ass och mëttlerweil den Drëtten am Klassement vun der Coupe. Fënnefandrësste gëtt de Claudy Bierchem a sechsandrëssten de Christophe Colling. Béid ware mat VW Golf zweeën ënnerwee. Déi 42. Plaz geet un den David Lucius mam Opel Kadett an de 44. gëtt den Yves Kremer mat sengem Peugeot 106. Nach e Peugeot 106 fanne mir op der Plaz 50, an zwar de Chris Koenig an d'Claude Kuffer, dat hei säin éischte Rallye bestridden huet. Den Daniel Leyers gëtt den 51. Mat sengem Renault Clio. An zum Schluss bleift nach de Ralph Schréider, deen nëmmen de Sechste gëtt mat sengem Nissan 350. Hie krut eng hefteg Zäitstrof, wëll en an engem Rundkurs eng Ronn ze wéineg gefuer war. Ausgefall sinn den David Simon mam Peugeot 206 souwéi de Georges Goedert mam Subaru Impreza. Den David hat Problemer mat der Mechanik an de Georges ass vun der Strooss ofkomm, beschiedegt seng Maschinn an huet du léiwer opginn. A mir kommen un d'Wand-Rallye. Den drëtte Laf vun der Coupe Rallye. Un der Spëtzt dat gewinntent Bild, éischte Rainer Noller, zweete Jörg Brochard. Beschte Lëtzebuerger gëtt hei rëm enker de Patrick Gengler op der drëtter Plaz. Sechst gëtt den Equipage Thill Lucius mam Subaru an uechtzéngt ginn de Georges Goedert an de Kevin Hettinger och mat engem Subaru. Flott war d'Biergcourse zu La Broque am Alsace de 26 Juni. D'Course huet zu dem franséische Championnat vun der zweeter Divisioun wéi och zum Lëtzebuerger Biergchampionnat gezielt. De Parcours ass 2.446 Meter laang. 3 Manchë si gefuer ginn, déi séierst Zäit ass geholl gi fir d'Klassement. A fir Entertainment war och gesuergt. Fir d'éischt si sou Verréckter mat Vëloen mat 3 Rieder erofgefuer an dono ass och nach de Paschtouer erofkomm. Am Bild d'Ivana Becker, 85 gëtt Damm mam Renault Clio Williams. Den interne Lëtzebuerger Lady-Duell gewënnt awer d'Sandra Becker mam Alfa. D'Sandra kënnt op déi 82. Plaz a war gutt zwou Sekonne méi schnell wéi d'Ivana. Am Bild de Charel Valentiny, 52. Mat sengem Subaru. Den Nico Schilling gëtt den 49. Hat awer Problemer um Auto de ganzen Dag an ass esouguer am leschte Laf stoe bliwwen. De Weekend ass fir mech lo net sou gutt geloof. Mäin Auto ass eigentlech keng Montée richteg richteg gangen. Ech han iergendwéi ëmmer e bëssen Verlost an der Leestung gehat an mir han awer net richteg erausfonnt duerch wat et ass. Muss denken wahrscheinlech datt e net genuch Bensin kritt. Mussen do elo dra schaffen. Mä soss ech mengen d'Brock hei d'Montrée d'Montée ass awer ganz gutt gewiescht an hokt wor jo gutt Wieder gewiescht. Ech mengen fir d'Zuschauer wor et gutt an fir eist Team wor et trotzdem gutt. Den Cédric hat jo relativ gutt afgeschnidden also. Eng Top-Platzéierung mécht de Canio Marchioni, 42. Mam VW Scirocco. A wéi den Nico scho sot, excellent Klassement fir de Cédric Schilling, dee mat senger 38. Plaz och schnellste Lëtzebuerger Tourewon-Pilot ginn ass. De Roland Braquet konnt de Leo Linden hei zu La Broque net schloen an ass eng hallef Sekonn hannert dem Péitenger. De Rollo kënnt op déi 36. Plaz an de Leo op déi 33. Plaz an ass och esou beschte Lëtzebuerger hei am Frankräich. E ganze Koup flott Autoe sinn hei matgefuer. De Francis Dossier kënnt mam Mégane als zweetbeschten Tourewon op déi 28. Plaz. Séiertsten Auto war de Porsche op der 23. Positioun, dee vum Nicolas Ververt pilotéiert gouf. Am General koum op déi drëtte Plaz de Schwäizer Philippe Gela mam Lola. E klengen Tick méi séier war de Benjamin Vialmi Zweete mam Osella. Mat 4 Sekonnen Avance op den Zweete gewënnt de Cyril Frantz mam Norma V8 déi 16. Biergcourse hei zu La Broque. An eisen Old Racing Days kucke mir 20 Joer zeréck, wéi zu Holz déi international Biergcourse ausgaangen ass. Et huet nawell kräfteg geschott an den Tracé war spigelglat. Am éischte vun 3 Rennleef konnt de Conny Beschtzäit fueren, dono huet awer de Christo Hauser gekontert an e gewënnt d'Course. Am Bild dann hei de Conny, Zweeten mat 32 Honnerstel nëmme Retard op den Éischten. Op déi drëtte Plaz kënnt de Fransous Christian Debias mam Martini MK 58 B. Am Grupp S konnt sech de Guy Stefani behaapte mam Ford Sierra Cosworth. Hie gëtt den Zéngten am Classement general. An hei am Bild de Yannick Bozon, ëmmer ganz spektakulär mat sengem VW Käfer. Ganz schnell Pilote waren am Grupp A ënnerwee. Hei am Bild de Guy Demuth mam Ford Escort Cosworth. Hie gewënnt dëse Grupp a gëtt Fënneften am General. Sechsten an Zweeten am Grupp A gëtt de José Renato Chartier mam Ford Sierra Cosworth. An am Grupp N war de Jean-Marie Dumont net ze schloen mam Ford Escort Cosworth. Hie gëtt den Aachten am General, knapps hannert de Pilote vum Grupp A. Montage, Demontage, Schlässeraarbechten, D'Traditiounsfirma Jacques Streff huet sech an der Stolindustrie en Numm gemaach. Preparéiert Metallkonstruktiounen, Trape, Glänneren an d'Locatioun vu mobile Krane mat bis zu 200 Tonnen och fir privat. 80 Joer Entreprise Jacques Streff, Zone Artisanale Gadderscheier zu Déifferdeng.